Novi yɛ dada bi pɔntɔ mi lɛ mi ka de gbɔn mɛ bi ma do dagbe do ko mi tɔn lɛ gbɛ agba mi tɔn lɛ sa hɛn mi tɔn lɛ nua eyin akunu zangbe yɔ ewa lobɔ gan tɔn exo jɛn yɔ nuwa mi tɔn yin azɔn xɔ mi dɛ lɛ mi no ati jɔn nuwa mɔ nkɔtɔn si ayi do xɔle nkɔtɔn sa ntɔgbɛnu mi bene tɔ jɛ ede sunɔ si diɛ mɔ dɔ ƒe tɔn eblo kande konu kunwe mi jɛ mi de sunɔ si nugbo do lobɔ mi do ƒe mɔ nkɔtɔn lobɔ atsɔ kpe lobɔ he kpe mi ka jɛ mi de sunɔ si do azɔn sia nɔvi kuto masiwe zombo ino kuo enyala hwe azondi letimbo medile no ajebo eyindo ina kwa plo na we ina kwa plo na do eto senton lobo me mablo de chubo me monkoton e basin e ka basin mo do semba no ko mendo azonsin apa ko monkoton nwa ko safi da won su no fi yin poro jono e no yoro wa fi lobo mi no ko sa lobo no dobo eno me lobo mi do ko mi to legbe mi no do mo je meton yin po jono po mi wa fi na do pe no na jino to nu mi ne mi kare bon ndo kanji ta na mi da so mi kadego ina kuno pẹ̀lú to e fo mi bona mi kun sin dagbe no a khole nkan ton sa fi na jinu le nkan ton ino ledo akondanu tona Carmen akuno pẹ̀lú to no na no zo do tona ne to gbe nu kenu akondan ton se do khogbonu sin aikun gbanji ton achachele to gbe nu mi pe mi na ino wa le nkan ton kan kende wu Quentin. Encore du nouveau. Chef d'entreprise, annonceur, particulier, Speedline TV désormais très proche de vous. Pour vos réalisations et diffusion de spots publicitaires, public reportages, couverture médiatique, émissions, communiqués, avec Speedline TV, c'est presque gratuit. Profitez de notre période promotionnelle pour atteindre vos clients partout sur le territoire national et même dans les zones les plus reculées. Nous sommes partout en Afrique et dans le monde entier. Avec Speedline TV, votre visibilité est assurée. Avec Speedline TV, vous avez des meilleurs prix. Pour tous vos produits et services, nous vous offrons des espaces publicitaires à travers nos émissions, nos feuilletons et séries. Speedline TV est situé à Akpakpa, au téléphone 99 00 84 49. Speedline TV, votre télé. Sewa, bonu mina kendo e ya zonkwi e de teme bodo no hen bledo gba me bie. Azon ledo to me teme lobodo no gbawe mi dele mi no aso azon lopodo fi lobono kende wu le mi na agbon lobono lamina no kanji onu mo koton no ve ato mi dele bo e mi hun gba vi no peno miton Speedline TV jenwe yo e o no wa mo koton e no vive nu mi lobono je hungbe no mo je kangbe egbe yo nteji we mi no kendo egbe mi na kendo gelegbe e yon mi ton le no je yo do mi de mi da won da si da do e supo pede gelegbe yon no je yo mi le tin lobono la suno waga nu menile yon le o gelegbe do po je we no wi bara gbon mo me gelegbe sun waga nu yon kabi yon nu jela eji mi la ken no egbe yin po na jino akonda nu po mi la ken no gelegbe ko na jino azo mo nko to we mi tele mi no wa ajino nu me to we mi lo bo mi no alo se pinu mi bo mi no do gelegbe e te ka yin gelegbe o hunde we yin bono ton sin yon nu sun jije yon de maka mo gelegbe ya mi do na tondo e kun si o mo ho kaka bona jivi o donc gelegbe o nu dandan we yin nu yon do pede o e do na je titon sin yon nu ji o gelegbe o kan jori lo mo ko sin mi me yon le je na do sin do yon we mi je do si e yon maka je gelegbe ya e si fu mo ho kaka bro e mi na ji bo gelegbe mo nko ton fite we no go sin yon le ndo bi ba we ma se ko me o gelegbe mon koton nyonu sin fi po me we no go sin ni nyonu do fine bo je gelegbe jeji bo abi yin nyonu kaka bo o gelegbe odo na wa o fi po me o lanti de lo fi po me o no je dideji bo no blo nu di apado hun apani o we no je hun boji pede we no gelegbe de mi no mo be no aton gbon nyonu pe bo mi no do nyonu mo gelegbe hon fi po mewe kajo mo nko ton eno ko sini nyon le bo nyonu e ka nyonu ne kna wa gbe lo mra tundo e o nja gelegbe mo gbe alo nja la mo gbe ntele ka lo de kle mo nyonu e jan mo gelegbe o mendele no lo fine po won gelegbe o no tonu ye mo ndebu no wa ye ya ni e gbo pede po won eno wa po nde na wa ye na fon gbero popon zanzan ro popon won e na mo hun pede ro
o kanjo pede lo o choko etome choko etome evo ye mo glegbe ne yo ndele tinyo enado egbe ola me che fon mo do jando zozo pede o abi ta pede gan femi no e no ble akhle we de lendo glegbe jao ali alo selina khole me pe vide alo khome no e ni on lewe no akhle do jiro nyonu janje glegbe dion glegbe ore nyonu bi no jene nyonu we na bi karuna do gwa chiwo je glegbe nu konton na je glegbe jeji o we na bi nyonu karuna do tàbí video ji po won pe aton po o je glegbe jeji we na bi nyonu karuna do lu na je glegbe de pon mi gbon nyonu edo pe wewe alo pe waton e na je glegbe jeji kaka je pe foton alo pe foton nu kun opo nyonu do na je glegbe àmọ́ dion me mo lo gba olodidi owe ponu emi lo dudu elepo file de su fon bolo susu e bleble bolo jajaja ton ton an beno do procureur ko no ha support ne donc we ni onu we de lenu mi no mo nyondele beno do we tenwe mo we tenwe alo we tanton mo glegbe o jogo ne me bo you no make am mo glegbe ton mi do tin ro ino nu kanji o you no we do pe wewe alo pe waton o pe afoto alo afoto nu kun opo ele no mo glegbeton amo nu lero di odi owo enu no dudu do mi do amo menele tin bo university of provence we ye je do si bo susu we ton wa pacha mi jele be ma tun anu ya tun na je agolo ko eji pe tenwe alo pe kan ton mi do amo menele be no ado dion be mo glegbeton kaka bo do pe konu kun opo konu kun enu bo wa to yi kabi nyonu lote bo do pe konu kun opo abi pe ko bo ma mo glegbe ya e na ja do wu niji finewe na wa mi de gonde bo mi na gbeje pon le de bo mi na pon no ejo no ezombe ma lo glegbe mo e kaka bo do ko ni o examen le de bo eno blo bo no pon do ete wa do lo nyonu bo mi na babo pon eni oni mi pon bo nde ma wa do amasin tin bo mi no won amasin ni o mi won nyonu na je glegbe jeji e amos mo koton lo bo mi won lo bo je sinsan ji je wo e na je glegbe jeji ma mo enu ato wood mero mo ro pe konu po bo mo glegbe abena yin khe si be na je dedeji o ato wodo apa mo koton pe ado mi de ne e ka do na ton wa ni mo do juro mi do ko eni bo e ma lo glegbe je wa enu adron do to pe lo na wa mi dele gan apa mo koton dion ye me yo pofu bo mo glegbe nu konton ne kaduna wa lo tewe kaduna du ka we na tun lo o glegbe nu konton di eyan nu o jewe ne kaduna no vino le kaduna to ka igbon ni ayin fino abi fino chele o ye ro pe gbe bodo viyan nu vi o e je pe de doji o dide ndo pe tenwe pe tanton pe tene o anje kodo nu vi o jido a nde tin bo yin mo me bo yin glegbe bo na wa nu we bo na yin kanjo bo ena tondo jitu emo adoni ma huwe na wa e ka wa mo bo fi odonu no ton no na khle de no yeno blogbon bo glegbe jije o sun jije o yonu na wuli bonu ede o go de na do de na blogbon de yere sun na wuli bonu agbaza ton gbon na fe wo o azon wini ma na wa ne no tondo na ro fine bo na ro eni odo khewe bo ena ya to hu nu fio ni fio ja mo glegbe a apa mo koton ko ya glegbe nu konton ni re mo si me de tewe no do glegbe nu konton ni e mo o eno yin kanjo ono mia o amo ye ja mo yin do eno wa o po gegele a medele gan eno je wiwaji tenten bo ena mo ye mo tenten we gbe o so eno aje ti tonji beno modo e wo tin e so pope de hude mo wa iso donc asan jije no mo ble kaka bonu avo no mi do mo je meto kanjo glegbe o no ni lo mura mian tantame e je glegbe o azana bi we do na blobo glegbe na fo kabi ni do e mo glegbe gbe di asan pa we do na yonu do na kanjo me ko ton me na kabi azana bi do na fo ni yonu mo glegbe o bero ye ime bo na yin nu bo mana wado wa medele ton blo azan azenne azan izen tewe yo glegbe do na note eze ni owu bo je azan wo bloji yo ina yin nu bo wado bo yonu na sepo do to le bo na wa bo na donu ye bo na ye na poche
do o mi o do je kanjo wa yin bo no ton si mi o kanjo lo ti ton si me wo bo azan lo yi we kaka bo alo azan foton yi we o enu je kochi ni nyonu oji enu je kochi ni nyonu oji bo e hen nyonu le so na chiko ni donc ni mo do jiro nu yin mo bo ze azan izen tewe wo ina wa aduke ka so no po lo mi jele go me ni lati mo no do mi no se we me do e jele o kelegbe ton eno momo ni keze gbe ropo e de mo nu bo wa e de mo nu gbo o e ka yin de bo mi odiyan ni e de keze gbe ropo nu kelegbe na yin nu bo ton si nyonu wu kanjo azan ton be si azan ton e do na ton nu azan ton bo na ton kanji bo nyonu na mo do e wo nje kelegbe die ene bo kanjo ton si utuche ndi ogo medele ton supo alo medele ka ton kanu supo me do na ton si nyonu wu be na mo do e wo me lo je mo kanjo e ma yin mo a yena pon mi de mi ro fine bona wuli bonu eni o e ma yin fo ne wa mi gan apepere do na ro go to tanda ma mo a me kun pon de no yin fo nu a nínú ẹ̀jẹ̀ glegbe o inú dogo bo ko we nu le na jinu mi ton lẹ́nu donu mi gbe o me lẹ́nu do gbe o go di do eni o avo e lo be nu dona e pe ti yan gbe o na un le win de vole lo bo yo vo ayun wewe no le jeun mi je le o nyonu mi ton lẹ́nu na di bo go eni o e wa de le ti me ro kush shota gbo eno ho de no dro cha lo mo le so yin gbe be no ho go di do poro avopo poro o e kai hora gbanji alo o atinke sakwe o de te kayon o ka je diyan mele polo go di do e po avopo mele polo di do e mi no mo mele amo ye na dogo po avopo di de ndogbon na fewu ye na wlibona ni ye de avoni o so de na ro fine ponu supo bona be na zede me bonya bona wli ye ina be na me ganji po adipo medele ti no do nu vie ton do huhu sisi mede so o nu emi no yodo o de ko loyan ye no hun pede do si me bona du a wanu afoni o parce afomon nkoton ye tun lo kanjo ede me kanjo kanu fide kaka ko ede lenti o e wan no asien pede donc ye na gbe ni o ye no hu ganji bono zekhia ye kana zekhia o we vo gbe we na zekhia do e fie nu kun bi na no bo mo we ye na zedo hogudo amo ko vona lo fine abi tekhia lo kanjo avoda hode na timbe na chondo bona wuli kanji ni ma je komo bo je sisale leji o mele pologo ni on do e o mele ojodo wa ku sho ka wa nugbo boyin wewe o nu eyo vole don wa we bo mi ro di do we atinke sa pe ton we na ho lo agbanji ton mi tun pe ne jangle a mi ka tun pe ne o e ma yin bo ma yan am ye no tun wa donc atinke sa pe ton o azano de wu ye no tun de yin gbon de blogbon bi nu e de me on bi o ye no won landeji donc me na no ho atinke sa pe ton yon ne lati lo bo yin fun ni no lo bo go ni na je dudo ji bo yin ba vo pore be nu yan to e ka yan nu bi bo ene ka lo nyo me de so yan na lo ni do ni yan to avo ya to wa e na be go ni lo bo e na la yan ha be yon fun lo de le di be je yan be go to kanji do me be nu pe vu soju be yan ren bo be soutien bi be yan go di do mo nko to ren abejo bo e na yan si me buru yan me ya me de foro yan nu me ya e we so bo ndo o vino le o vi o teyin fon li no gbon debu o vino do na pon viton bodo nu e jawe nu e lo ye no mo ame nu kun de fo no mo a wero pono e do na mo wero pono e do na wuli bonu kwede o goni o kwede so jensu nya yesu zenu me de budo eni nya eno aje wo le ntin bo yi me vi pe vi le da zo me din yi mo nu mo nko ton enu ya to hu ni lo bo gbe ton le no ko ye gbe ton sun le no ko ye bo ji ro kanjo le nko ton mo e glegbe jije o enu gwa wa ya glegbe jije o ronu ndo kanji o glegbe jije do na hwen wa do ni nyonu mo glegbe o sin de nyonu no mo hun gbon nyonu de leti o nyonu mo hun pede no ni eje glegbe o afun zanzan bo dogo to e o kaka weme o adona vle ponko nfa go a go me a na echi ye na vle dio bo pe leko ile u pe leko ton bo levo jan yi ho ye na dio ni nyonu blo mo bo fe unu ede mo bo lo ede chowe o glegbe ton do na hwen wa edo na wuli bona do o glegbe jije o nyonu de me o edo na wuli bonu ede bo glegbe o do na hwen wa lo to ton e wa je wa hwen ji o o khode lo fine ye do na ba to na nino
wọn wá jẹ tuntun jí ọ ló mẹni lẹ ti ń bọ èyí jẹlé ọ inú fa mẹ nílò ìwà yà kí mẹ ọ àgọwọ yòó lè rántún lọ mẹtẹ tán gẹlẹgbẹ ẹjẹ ló bó ká níbi náà kò tẹwé kò tán tán ìhẹrẹ náà ló ló bó jẹ gẹlẹgbẹ nù kàn tán mọjí àlọ lèmi dọgbọn ẹdín lónù kan jí ọ kò wá tán kò wéwè àlọ afọtán kúnlọ pọ bọ kò iná bí ẹka dọnà dó ló bó bọ gẹlẹgbẹ mọ nǹkan tó ìsọnà mọ débùà ẹdọ ẹ náà pò lá kò iná bí ẹka dọnà dó. nùmẹ́mi náà yọ̀dọ̀ yọ̀nù pò là ọ́ yọ̀nù délẹ̀ tí ọ́ esi yọ̀nù dò kpọ́dọ̀kpọ́ sí àgbàzàwù nàvlẹ́ dọ̀ ẹni ọ́ mẹ́yìn mọ́ à dé mi náà mọ́ gbọ́n ọ́ ní yọ̀nù dò 45 àlọ́ 55 ans ẹ̀ nà pò là yọ̀nù dé dò sí pé ní ọ́ kaka sí 45 kaka 55 ans yọ̀nù pò là ọ́ ẹ̀ nà dọ́kẹ́ sí ní yà dó eya pọ̀ là ọ́ jẹ́ afọ́sẹ́ ìgùdójì pẹ̀rẹ́pẹ̀rẹ́ ọ́ jẹ́ afọ́sẹ́ ìgùdójì eja fọze igudo mo pon yenu abapo bi ewe mi no yodo yonu pola pola nido yonu pola kwe odun na blo kwe kande atan jo kwe kande owo e mo we hun yonu do la pone bo mi kan wa siro yonu de leti mo ye dele o yonu do kwe kanwe yan yo vuno 80 ans bo enu le voir enu le ajivi mi kan ro bibe medo nido yonu ma do la mo ya esi hu mo ho kaka bona jivia bon yonu e kado kwe kanwe mo 80 bo le puro bono jivio la mo e denia edo la mo ya yon de do kwe mo nkan ton le de o supere mo le o yo vo le don le wadi o bo ye na ze sunu si yonu si anzin bona ze sunu si be na blo ni e blo do po be na azin ye no ze do yonu o si home bo eno a blo atogonu yonu e we mi no yodo fever ewa une fécondation in vitro de mele no lo di do tion eni ole allo insémination o sunu on sin po yonu on sin o asin po je na pe be na zedo yonu on sin home bo ena huzu vio eni ole we no agwa alo nu yonu le yon de oblo meho bo maka o chivipon ale bodo fi bawele ye no blo ni onu ye no blo ni le ma wo e jelenu fwenu ma o jelenu mi dem yo o jimi dantun ni do pm do ni ene alobo yonu de tin lobo no ma ho e do ma do ana eno ihunu e bo hwe ye ton e so polu e ka mon la hwenu ma o sinu jele le no lulu ami to le ton bo ma o ma soro no mo nkan ton le jeleru apa mo nkan ton le hwe be ni le tin bo ye mo glegbe iton bo evo tu be na mo de vo eno le ablo hwe do po azon ya kabi ni no igbon na jino e mo gele pe ton din bevo nu ka no ganji o mi do sume nu e be na mo sume menile kanu abakpo kaka be no ablo sun tanton sun tenwe kweropo dagbe ya o no de lenu amo mi po vi eton po bo ni vi o je glegbe tro lo le o ye no mo do sun de o me o glegbe odo na vle wa do ndo sun jije we ni enyi glegbe bibe o fidele no te sun we sun aton sun ene sun aton chobo no vle amo glegbe devo do o agbaza iton elo nu pon e nu pipon si aleji de donc eno lo nu pon wa bono be e wa me o glegbe o wa kanji pon won eso no te ya amoni eyin yon nu bo lo glegbe mo e da yi bo glegbe o wa no te nu sun do ko eropo abi sun tewe sun tanton ye na wa bo mi na gbeje pon bona pon do e tewe do glegbe no te o souvent o ho eno na glegbe amo azon de voletin azinde lo yonu wo o si azon si o na bo yonu na ba glegbe po mo nu fi po odo problem de abi edo nu di mi no yodo malformation esi una blood de una mi si ba po eni ole yonu na wa mi gan bo mi na blow radio bo echographie bo badona bona do ni do dagbe a etejo alide na ze bona do mo jere mi na timeni kan jira mo po ina cha mi de na jino sume no e mi do sun do po we na wa gwacho na mo a do me de timo do sun sogbe ya goji je chi o e o sun no sogbe do a bo no do e di on cycle normal de bo cycle anormal de e o sun sogbe sun me on azana bi karo na blo tu be na mo glegbe me to po ni no me oyin glebeton e kwete o ni yonu mo glegbe dion e na ha 28 jours 28 jours ni o e na mo glegbe devo ni yon de kablo 31 jours e na pacha mi ya e blo 31 jours e na pacha mi ya e si vle mo glegbe ton devo ni wa rugan
31 jours bo je 32 33 kaka so yi 40 o eyin nu bo pacha me glegbe do na limo chobo wa ni kale bo yin nde bo we hu 28 jours o bo glegbe wa eni on de su enyon wa eyin nu bo pacha me eni o ye na wa mi gan o mi na peje pon o ni do me on glegbe ti je ton e khwete e yo vodo cycle normal o non kan di o azan quaton 28 jours et ouais et do nablo e re on nablo ban alo gbanokun lopo 30 alo 31 jours amoni do wa jlo gbanokun e gbanokun aton 32 33 ene nu lo bo pacha do me vion glegbe ton ka khwete ade e non do cycle anormal o ene azan na be ka nablo cycle anormal o ni egwehu azan 28 jours abi eru gan 32 jours 33 jours bo je 40 jours ji o eso yin glegbe normal la glegbe normal la o glegbe ne on ro tout on alors pade glegbe o mi no azanton eronablo lobogo sin no alo azan izen azanten we o e yon bibe meton e fofo glegbe de e jeje nu kon gboro iwaja la pogbe o glegbe no mo si me to no gbonfo ya alo fofo ro pojo ebi no yin si me to do na gbonfo wa fofo do na yin lopo amo mi do na tun do je vivoji o glegbe o ye jan po la o eno je dide poji me de le sin azan o ni eno blo azan to da yi abi azan izen o ni ye jan je la poji o ye no wa bonu mi ko mo do glegbe che o azan de po me alo de po mi mo do azan ti o azan ton blonde azan we blonde abi azan ne blonde eno pacha mi yan ni mi pon pe o bo mo do e o la pipo sin aliji me lo de o mi no do ni do ni idopo mbofo do kheside bukun de me o do nu lele we zonbo glegbe oje afoze igudoji ba zanje didepo nanji glegbe yonu ton azanton ekhwete cycle normal be ka no fine po won gba ele huzo azan bo so khwete a ani ka no zon we de o yon de letin o ni eji fifo bo glegbe na leko wa o azan onu blomo be so no chide chini da iya ba azan onu dio be e pon sun we sun aton sun enembo azan dio jenwe o ehin o enawa ni ma yin de bo kwa do ni abi ma yin de bo do ya de ni ya en esu no mo amoni ewa azan lo po azan we de jenu jeji azan lo po alu azan we de jenu jeji pa pon glegbe ton koko donc yin nu bo kwa do wa yon de letin o ni okanflan ni ede kofo e wa nu glegbe o ye wa ni ede kofo eno yin mo de subo o azan no di onu ye ene o donc amasin letin bo ni nu mo ko ton wa yin o mi no wa amasin bo mi no tun do aglegbe de ja o edo na ko te bo na ro ten ton me de yin gbon da yo be no nu ye nu mo po won eno tun wa betori to fun no mo di yon e pe ko ka na we ton fo bo mo na mo ho wa eno na tike yonu be no nu atike mo ko ton le no do pull be no nu eno ko ka me do glegbe si apa ko yon legon eno ko ka me do glegbe si apa ko yon legon e we mi no yo pilule du lendemain demi dogbon ni sunu on podo yon ton po edo ho bo yero khasidi edo a yon no mana mo ho o pilule du lendemain on de nu bo be no salo atike sa kwele ni yon no kanu ye no wa mi gon we de len bo no ado de nja wa mo glegbe che de vo azan odi onu mi bo mi no do ni do nu lele o ese abloa ni edo o mi no fa ye bo no do ni edo jiro ina ble wa teton me adoma ho ina le ko ateton me be ka mo ble ke ka bo be ru vi o ba we ya bo atike o January e kra no me de ho eri alo pare ya e ka bi e inu lo bo kan pasagbe ya o no ina wa zonbo ndele tin din bo ton bo mi no do planning familial o ero di ovi me ero me home ero mama me ni weso amodo oro tejin bona mo ho wa lady bueno yi ene benozan be ni ona blobo kwele so atohuhu na de me anafo ni de mayiwe ya ye na do de vonu we abi no timenu me kwele so je na do e we lo we juro mi bo de ti lo wa ba yin de be no zero awa me ni yun le eno di o asan glegbe ton akabi eni odo wa lo de ka glegbe ya edo poji je de ka glegbe ya kabi no di o wa lo eno di o wa lo eno di o wa lo
onwe nka do bio ndo nyon do kporo si agbaza we nyon de letin bo eno dua lo na nyon de letin e blo you know don mi do e o mvo me nka monde bo e kwa do wa mo nyon de le no wa ni e wa mo bo enyi no bona mianu kunu ye pere bona kwa do mi no do e wo mi na de mi na dio mi na vle pon de vo donc di de ndogmo ume we de mina wa osa fi mi je po mi po lo mina wa kendo planning eno blobo eni mo je kan pe o mi wa kende ji do sun de letin lo bo e wa do ni asi to eno pe me lo bo be ka do e do wa de o yun mo nkan to leno gbe bro mi ku soro vi ba we o yun we ro mi po ti le o mi do na do khode ni yi le na no ke glegbe ye tongun lo bo me na no gbe wa le na ke glegbe ye tongun lo be me na inu lo bo do ke si ya mi lo ati pere menu ira pa mo ko ton pe ne nyon de ro glegbe mo e bo e be glegbe o edona tun do jiro ni dayo emi no le uzon lo po gberopo o emi na no le uzon aton gberopo ni le di mo ya e di mo no se di o fi clean de wa dinle o mi do na pon ye bo yedona me eni do jorun fa ho wa yedona le wu ni ado glegbe me o yedona di oko azon we azon aton gberopo bo ina le wu bo wuli bonu agbaza iton bo kana wuli bonu go de so bona dio bona bloody de ndogbon nu koshwe ina tuno jiro o koshu zande nkado na dio opone we go yonde letin e jamo glegbe o la me tono fondin ya eyin do ina mla yin bona do yege mo glegbe egbe njan wande ya nka jan fonsin zanji ya o la me che ya o atikende mi on yo do paracetamol anu we pohun la me to na ya glegbe yan zon onu anu blow da ile o adona blow ama blow a enu chimeji o ali dero me duwe abi seli dero me kulewe enu chimeji bo enu gwere so anvesi lo nda hode ewe mi azon akayi aloni o alioni na hodo we kakase ina cher mi ti yon le letin bo yi mo glegbe ton ni ero khoka mi anvesi no ye do ko me uli ni wesin glegbe kan lo bo funzan ayaba moro khoche pa e o me mbesi no kwikwe we de sin e o azon we a alo ete tu me le ti mo glegbe ton ye je eno fa glegbe de do mi de ni o e we mi no do yo vogu me do règle douloureuse azon we azon kan azon wadode ya e ro nyon de le wo ni glegbe wa mo ye no mo fifo de bua no azan ton azan ene ni nyon no mo bo e mo do alode mi yi o ni o ati kende le de boyin home si antiken seli si antiken be na no nyon nyon si ba jawe le po nbo nyon no mo do nu e lodi o e ye de so no jenu kona bono no amasin o e nu le po won e no fa bono zon wo nyon no si ro yi e bo wi wa we e ka no ahu gan ho de lenu atiken pe gbe ton bo ye no atan do mi jiro to pe o kan ki ho ni o me o yen ho no abi e no abi o me mai mo e si mo ko do sa fun tera pa mo ko ton ko ya yonu jabile o ndo mo do me tun yonu do nile yonu akonka jabile o ye me no ke so me le o ye de le do glegbe o wa e juro ye tele o ye no dote e mo glegbe gbe ti o e jo mi o na dote kanu eyon kabi eyon lo to mi de mi eyon do dide ndogmo glegbe o hunde yin bona ton sin yonu pe bo o ni etomo enu blote me do fi po me bo ni sunu asepo we o asiwa mo ho ofisi wa no te do fine donc e do azanton lo tutu e bo adote o ahenu gle lo pede wu alonu wa do pede we donc e si do glegbe o te ya e wa ye na jo do be na ton de no ton gbon eton e wa vo hodede o ya do o me khole o ndo mo bodo o saka boku no kuno je glegbe o ye dele do wole mo yon fine lo bono do te na hun le mi dogbe dion enu lo bo yon wo ena do glegbe te ya enu enu na todo enu na gosin yonu do mo nko ton na gosin yonu ino glegbe o ma mo a be ka sepon me de o nu kuko no jenu awaji jenu wa do ino mo do e o noti ne dion e ka reon ina mo ho to le bon glegbe ya do me let mo do ho kanjo kanu wa ni e kanjo mo nko ton glegbe ya kabi ne mi ka mi ayo lo mi na ti menu nyon le do jiro ni ye mo ho bo ho yin ho de jan jijan yon ye do na mo glegbe de jia
ni nyɔnu ɖo xɔ wɔ ɖo o aziɔ eno dzidzɔ fi kpo wɔ mɛ wɛ o aziɔ ma dzidzɔ yi ganji ya nyɔnu de lɛ no mɔ kanjɔ yena dze kanjɔ mɔ dzi bona dze kanjɔ mɔ dzi bɛ no ɖo ando glegbe mɔ wɛ o azin we jam blo viɔ e dzidzɔ yi ganji ya ɖo kpo ne wegɔ adogo de lɛ ti mo nya adogo bona no te ya bo o aziɔ yi mi no do aziɔ yi azin dagbe ya ene abi viɔ dede wo bɛ ena nyɔ wa azin ni o lɛ o ni e jɛ nyɔnu o po won nyɔnu no jɛ hun diji no jɛ hun diji kakakaka bo you know do ndo glegbe mo we eni o no ton wa nu eni o lɛ mi no yo do menace mi ma yo do mi no yo do menace d'avortement allo mi na do nyɔnu do menace blo we ni mi mo do azin o nya azin dagbe o yewon ama sin de wo po won ohun de kanjo de yun wa yi we do nyɔnu eno no te bo adogo na yi fi ekwe yo me nyɔnu e do ho bo e blo test nu gbo abi e blo ecography be mo do jiro e o ye lo kanjo mo we o ye na wa bo mi na wa masina e kai la eni on pon foni la eni on Côte d'Ivoire hena yo do bo mi lo ye nyo mi na ba nko ni lo mu na yo ro mi ye me ro mi po ti le o na ka ho lo po bi o mi bo mi na siton de je ra gbe o nino e je glegbe o nyɔnu eɖo glegbe dzewe o e carré o ene le vo domino ya e glegbe o wa bo nyɔnu o e mo la suno he na le vo sekon ya oh la de so yin de bo nyɔnu e no mi anu kuni be no do bo wuli no e de we no eni o ndi do nyɔnu le o ye no vo na so aro eni o do we ani la o fo o ekpodo o da to po si wa do ho amo ni ero la mo yo ndefo le no mi anukunu ye de na blogbon bo na me de na blogbon bo o fi de mana ve a be na ye bo wi wa we o eni o we no lo mi anukunu ye no mi anukunu ko mo ko ton bi o panto chi o e o wa lu ka ko gbe yovo to me bo sun ka wa jini asiton ba e do fo sawe do ne mi kana blogbon anji mondo toto o je we na kan bi o ni na jino ka wa nu ko je un de fo no mi anukunu ye bo e so yun bo e na do eni on do we tian asana bi de je we he na de nu pe de o era de bo no te bo la ni ona fo be na je vivi meton mon koton seji ye do glegbe je we yo mi do ali no du me seli no wuri me mu le windi de vla fo be he na blo lo bo wo ve mon koton e me na supo a ndo zan de din donc atiken enya zon a e ka nya zon de be na nu atiken gbo na ni ma yin o glegbede no jebo vive si se ono hu gan ye nu paracetamol we yo e o vo me o ye o vle lo yiwe o yiwe ni e ka yin o vere be si yesu hembo e ma ve supo a ye te besoin ya masinya ye do ado vive so jewe eno do madu nle o manu ahan le o e do glegbe jewe yo no glegbe jewe yo mi no level do se ni do e madu nle o we a kabi manu ahan le o we a o nyon do glegbe jewe o e na dunu bi o esi nu eve me on de suwo ni nde eve me on su dote amo glegbe su zombe na gonde dua aha oje mana nu supo a ni o me onyin me de bo yin wanu aha o glegbe si ta me o ye na de alopo nu aha pede ene ma manu bi je enu du eno dudu eno e mo glegbe meton ayi na amo ndudu bo ami chenjenje na de me o eni on le de suwo ye na de alopo na ami ma supo tinu apa mon koton pe ina chanu mi ko cambio de fo chumo na cambio na don ye mero mi pon do e o no mi ton do ason ko ejiwe mi do babi nu pen no e do Speedline TV yo eji no ale nkoton eno che hun gbe lo no che kan pe akuno zan gbe le bi tanton ho je wo mi no ajinjon aiton lo fi fogbonji ono de do azan gagbele ni no kan we yo e ko le yo fogbonji yo mo do mi kun babi nu pen no mi ton mi na je no mo koton moji na ji no glegbe yo eneyo lobo yino jene ewo nsi cambio mi mo nsi do mi dio mi na do ewo allo glegbe meton ni do je lobo do gome o yo no glegbe mo we o ado so no gbe awe a do mi no amo mede lebo ye jele no do glegbe o je we be karo inu gudo lo mo dado ne ni o karo igbo na pa mo ko to pe gbalewe mi na de sinji
yeno de no sin we a bono do we a e ka ja do gbe po kan jo po enu do a alo ne kanu igbo do fin glegbe o ni glegbe wa o nyonu si o dado enyin de bo do kesia do alide no gbon glegbe na o ali o lo fine ado si ali ton e lo fine ado gle o e na dado ton yon de le kanu wa lo glegbe me ni e dado fo ye no amo wedele bo o kanjo tenten de na kon evo e ka yin lojiro yon lo glegbe me su dado a abi e lo glegbe me na hen ado e ta hen ado e ye de su gbeto na vo wa do ena je mi mojiro e o seli cheje pipenji abi e je fife miji adogbra me ye na ido do game glegbe ni o gbedo yon ni ma da do de bua bo ni e ka ya do gbe vla fo buka do kanjo supo mo ton je we na level do a yon no ida do bo mo do kanjo supo e am bo tete bo blo o no mi no do toilette intimo e na blo bo na dio okoton e ya de sukate jeton bo mo do jere mi janda do e do na o pon ko ton me a go ilo dion e fa go ilo dion nkengle ya e mo do jiro e o eyin de bo gble o e tun do mi dado fo e mi blo mi de do fo e mi na di oko glegbe jije e na do azon ino ro gule zon me a glegbe de yon lenu je o ino ijebo kanjo ro wa yo kanjo mo nkan ton e na do gule zon me a gule zon ro infection e na do me a infection ni yonu ma fe wa bo ma wule bo nu ede ya bo hen ko kaka bo sanku bo ma ro o lewe de ndogbon bo ma ka ro toilette ton blow e de ndogbon kanji ya we de ntin onyo ndele no wa bo no do yege doctor asame cheje hiji abi gule cheje viviji gbonde eni ole bi o mi no do ni yedo adona wule bo nu ko de a titowe o abi kush de a do bi blawe o kanton ho yenonde bono dio de vo ye ma brain ole infection no abacho no me ro mo ko ne kra wa gbon na tundo e wo glegbe dion evo you know mo glegbe chi dion kan jo je wa ji o ne we ka no tumbo ne we yon le ka no tundo e wo glegbe dion mo fu evo ni yon je glegbe mo je na zenu kun bona je azan ton ponji azan na bi no mona azan ton we ya azan ne we ya ni je o azan ni ole o glegbe ode su kanjo de ro wi wa ode su o no je tente ombloji po apon o goto eme no yin de apon evo ai ho abisan ko po won no tenu ede glegbe ode su je no tenu ede de wa gbon bo e mo azan ton pe po won e no tenu ede yon de la ti mo ye mo glegbe egbe so azan ton le mi do ben kaka azan ten we yo e no vo be no mo no evo bi nu gbo lo bono de go ene yo ye no fine po me ka blo azan fo ton po won hunde na wa itreu ene o la je mi na bo yoro a alo azon de vo bo jawe ni la wa itreu di de mi dogbon be ma yin abi e ma yin kanjo be di nu azan supo a mi si uno te bo ponu ejijo we o esu yin klesi azon de mi dodo hun ni o gbo enamo bo mi na batona ni ka blo azan foton be vle je hun di jidi la do hun eduna wa bo mi na gbeje kun bona won masini bona time de na blog money bo nu mo ko ton so na yin wiwa ni o kanjo ka wa bo yin teun bono teo nu kun wa na ze bo pona lo nu bi we no ye no je adowu do Nigeria e na pon sunde jawe o me sunde bo de wo e blo mo ni e ma blo mo e na do e o nu lo tiyan boya nu pe nu we diyan glegbe o fo azana bi karu na blo we tube na je sunu se ponji bo na mo ho ni do glegbe yon no je glegbe ton fo azana bi we eru na blo we mi do sande din do jiro yonu sin cycle normal o 28 jours we 28 jours o nu yonu je si se po sunu ji o 14e jour o ena mo ko mi no yodo mo ni cycle lo 28 jours yin we one e se po sunu 14e jour o ena mo ko yon de letin bo yenu ya wu do azin jen konu azan eton eni o e depend yon do poropo me de leton no 13e jour me de no 12e jour me de le no kan bo do mi do azan che te pe cho wa mo ko dian don nu eni o yon do poropo si an lo we me na si o do ti lo na do jangun dan lewe do no igbe yon do poropo si an lo we
si alo e po agbaza eyan nu o edo no wa le nkan ton edo fufonu iwe edo e ko da loblo mi do ba gudu ton e ko te mi ka do lo na do ni ye me do mi po e tin le do glegbe jije si apapo ile na lo fe oni me de gbe eyo o ndokunu da de yo mi pele ko lo bodo mi ni ado kodo la unu nyon le o nyon de mi do kona le o ndi do ese nu mi do bi bo monu kunu je me e me da beto je ko da si ton si ne mi timenu ye de na blogmo on la on de wenyin di de ndogmo o sun jije o edona wa ni la no te yo bo fi no lo fi tomo e bo fi ono mo la dai bo la no te yo to pe ho e eno yin ho e ma yin ho wa e su wa yin ndevo bo na ba to na ni fi meton la pa meton edona ro pipin we e we mi no yo do éducation sexuelle podo information po ena di donu fi o do ajela moji yo sunu sepo we yo anamoho anamoho nyonu jela moji yo lo videle no wa dimo di o videle ye wa ena do wa ndoho ntunwa nwale ya ni ye jela moji yo sunu sepo me abi ye je sunu sepo jo ye no moho fino le do na time ni onu vi eton le we go de na wlibo nu go eton gbon bo na nya abi kusho e na wlibo na bo ena fe o bo nyonu tero apato wo mola o atena tun do jiro nyonu ni o do lame ya fino le do na do eni o po vi eton le po ina chenu na jino akonda no tindo ewe mi yolo akho safibo ekendo sumenu la glegbejijio na jino ese yolo mi ton lobo wa agba sa epe ton soro muna hoya mi me do mi po edinbo yan le sun le de so mi reon mina do ha si mi ton le do e o glegbe o aje hun no fe oni wide me de leti mo ye de le oni do ezan couche yo bo do couche je table ko won mi me pa ntole mi no le aje mi mo jigbon poubelle me sakota enune lobo yon tian o mi do fo me fia do me de le no do ni do asi ton le je glegbe o eku so yon bo ina danu ye bo ina duo eno hun do nu me kete ene le o mi ja ko ton do gbe ji tian nukuno mo lobo nuno level ti àwọn mo ro po je to kanu se bonu nukuno no ti àwọn si kanu poro seto me ti wo me do sin dun enu mla kanton egbe ton so do mo na wedding yan eyin akuno gbe to na mi de ji do je we lo ji do inu juro menu bo na do ji tan dan e mo akuno gbe to na mi ji do asa tan to bo yo mi na la ba ko le nkan ton sa na level so de vo wa to mi ni e dabo